Donc là, je vais rassembler les ingrédients qui vont faire la sauce et le jus de cuisson de l'épaule de porc. Donc là, j'ai mis du sel d'Himalaya. Je viens chercher du gros sel noir. Parce que lui, il y a une saveur d'œuf. Du gros sel noir. Donc j'ai la quantité qu'il faut pour les deux. Je peux le verser dans mon mélangeur. Je vais chercher du vin. Ici, c'est pas vraiment du vin, mais c'est de la liqueur de cassis qui va servir de bouillon de cuisson. Mélanger avec ce sel-là. Le sel s'intègre très bien. Ça sent tellement bon le cassis. C'est parti avec les huiles. Ça, c'est des huiles de palme. Il ne faut pas que j'abuse avec mes quantités. Et voilà, juste un petit peu d'huile de palme. Encore de l'huile. Et maintenant, de l'huile d'olive extra vierge, produit du Liban. Je fais un petit coucou à mon ami Bara, qui m'a fourni cette huile-là. Voilà, l'huile d'olive. Le tout est encore bien mélangé là-dedans. Ça fait un mélange homogène. Je vais chercher les épices du chef. Ça nous vient d'Haïti. Hein? Haïti chérie. Comme aiment bien dire mes amis haïtiens. Je brasse un petit peu. Et côté goût, je vais chercher du sirop d'érable. Du sirop d'érable produit ici à la maison. Et clac, c'est parti. Donc voilà, avec ça, les ingrédients sont au complet. La farce est ainsi faite. Et ça va être notre jus de cuisson. Après la cuisson, je vais le mettre dans le porc et puis je vais aller le mettre au four à bois à l'extérieur. Après la cuisson de l'épaule de porc sous ces jus-là, ce que je vais faire, je vais juste retirer l'épaule de porc et puis mettre les patates, pommes de terre là-dedans et les cuire encore avec le même jus et après ça va juste être succulent. Voilà, merci beaucoup de suivre. Et c'est parti. Le feu est allumé. C'est du bois d'érable qui est en train de brûler ainsi. Et le four est en train juste de préchauffer pour prendre notre épaule. Ça va être une épaule de porc ce soir au menu. Eh ben, on a déjà hâte de se mettre à table.